Croeso i'r canllaw byr hwn a sut i ymuno â Cyfarfod Cyffredinol Blynyddol Llais Cymru a cymryd rhan yn y bleidlais ar-lein. I ymuno ar y cyfarfod, cliciwch ar y ddolen Zoom a anfod atoch trwy e-bost. Efallai byddwch yn gweld sgrin ystafell aros am gyfnod byr. Tan i'r cyfarfod dechrau, aroswch i gael eich derbyn gan y gweithdewr. Rhag bod yn aros, gallwch wirio eich seinydd a'ch meicroffon. Wrth ymuno, nodwch eich enw llawn ac enw eich cyngor. Cliciwch ar y 3 dot yng nghornel dde eich sgrin. Sgroliwch i lawr i newid enw. Yna nodwch eich manylion a'i chadw. Os oes angen cyfieithiad Cymraeg yn ystod y cyfarfod, cliciwch ar môr ar eich bar offer Zoom. Yna dywyswch Interpretation. Pan fydd y ffenestr yn ymddangos, dywyswch English fel eich channel sign. Bydd hyn yn sicrhau eich bod yn clywed y gyfieithiad trwy'r gyfarfod. Pan byddwch yn ymuno ar y cyfarfod, bydd eich meicroffon wedi dywelu. Os oes angen cymorth arnoch, neu os hoffech ofyn cwestiwn, cliciwch ar y bwtwm chat a bydd ffenestr yn ymddangos i chi deipio'ch neges. Pan daw'r amser pleidleisio, bydd ffenestr yn ymddangos ar eich sgrin. Dywyswch eich ateb, yna cliciwch Submit. Unwaith y bydd pawb wedi pleidleisio, bydd y canlyniadau'n cael ei ddangos ar y sgrin. Os cewch unrhyw anawsterau wyth bleidleisio, teipwch neges yn y sgrin ar unwaith a bydd aelod o staff yn eich helpu. Pan fydd y Cyfarfod Cyffredinol Blynyddol wedi dod i ben, cliciwch Leave Meeting yng nghornel dde isaf y sgrin. Os oes angen unrhyw gymorth arnoch cyn y Cyfarfod Cyffredinol Blynyddol, neu os hoffech brofi Zoom ymlaen llaw, cysylltiwch â thîm Llais Cymru.